Mi ha perduto il mio caro Allora dove bisogna andare? Oh, non vedi Un tunnel segreto Andiamo giù No sui non esplodere Siamo vivi, ok Andiamo per di qua Troppo? No, no regà non ce l'ho io crede Mannaggia a me regà Non riesco ad andare avanti, non si può città qua Sto uscendo così? Olè Ok, c'è qualcuno avanti? Non lo so regà Andiamo Accelera sui No regà se andavo più veloce ce la facevo Io sono riuscito a cittare addirittura il tunnel Andiamo qua adesso Atterra bene, atterra bene, atterra bene, atterra bene No Eh allora io citto mi dispiace Che non è proprio cittare Non passare dentro il tunnel Ce l'abbiamo fatta Sì Seconda posizione, chi è il primo? Oh sui Manneggiati Andiamo, andiamo, andiamo Ok Eh regà non credo di farcela Sui, sui Un po' di rincorsa Vediamo un po' se ce la facciamo Andiamo insieme Uno, due, tre Via Salta Salta No regà Guarda qua come cittano Ok Facciamo così Perfetto Aspettate solo un secondo C'è qualcuno là? No Guardate regà Per pochissimo comunque Perché se Mi mettevo bene Sui Sui Sto a casca, sto a casca Sentite Proviamo a fare la partenza con R1 Vediamo un po' se c'è più boost Ok Va bene Andiamo Praticamente Ho fatto la partenza che tengo R1 Il freno a mano E accelero E dal momento in cui lascio L'R1 Il freno a mano Guardate che boost che dà Non credevo che ce la facevo Meno male E proseguiamo per il bel parkurito adesso Che spettacolo questa gippetta però eh Veramente bello questo fuoristrada E qua Aspettate che io oggi mi drollo in questo parkurito Ok Siamo vivi Ok Eccomi di nuovo qua Indovinate raga Oggi sono di nuovo raffreddato Di nuovo trollato raga Non ce la faccio più Comunque va a periodi Ogni tanto viene questo raffreddore Barra Allergia Andiamo Andiamo Ok La miseria Che c'ha oggi l'abrioso raga Troppo scattante E uuuu Piano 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 Brioso Eh raga ho esagerato un po' eh Andiamo tranquilli Che oggi Cittato eh No no sui Non mi direte sei incastrato qua Dopo sta bella cittata Ok ok Ci siamo Adesso bisogna andare per di qua Praticamente abbiamo saltato Quella via Andiamo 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 No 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 Dobbiamo aspettare Mi volevo infilare però Era troppo tardi Ok Qui cosa abbiamo Che ha cucio drag Eh si Veloce veloce Sui Ok Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Oh mio dio Bisogna andare piano qua Allora più concentrati Salta sui Aspettate Ok Mamma mia raga Ce l'ho fatta per un pelo eh Il c'è che sta lì Oh mio dio raga Ok Mi ero dimenticato che la cucio drag Non gira tantissimo E stavo girando come se fosse Una shodaro Qui cosa c'è raga Forse bisogna andare veloci Aspettate Prendiamo un po' di rincorsa Ma ancora c'è gente trollata Al primo tubo Forse sì Secondo Com'è possibile Non lo so raga Aspettate Dove sta questo check Io l'avevo visto Vedete raga Dalla mia mappa sta tipo sotto di noi Eh scusate un attimo A che serve la cucio drag qua Il giretto era così Ma se io scendo qua Eh infatti Non lo so raga Non mi chiedete niente eh Questo parkourito Trolla un po' Infatti Pasqui Sta laggiù Vediamo un po' se si trolla qua eh Eccolo là Lo vedete Eh caschera giù Sì Noi gli facciamo vedere la via Facciamo finta che noi abbiamo fatto Gli onesti Ok Aspettate eh No comunque Non sta accettando eh Se all'improvviso Lo vediamo qua Ha accettato Oppure un troll della gara Raga Non lo so Non ho idea Io so solo che Questo camioncino È troppo grande Per questo parkour Però ce la faremo Sta messo bene Sì Ah guardalo che ha accettato Ha accettato Comunque non lo so se Abbiamo citato Oppure era un piccolo troll Del creatore Credo che era Più un piccolo troll Perché mi sembra Troppo strano Aspettate che qua Io sto a parlare Però le manovre Sono un po' estreme Ok Gira un altro po' Perfetto così Pasqui se sta un po' Trolla col camioncino Andiamo Ok Aspettate solo un Secondo Che ci mettiamo bene Cominciamo a sgommare Adesso Aspettate Aspettate Sì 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 Dovrebbe essere tutto ok Andiamo al massimo Via E qui Cosa abbiamo? Brioso Cosa c'è qua? Guarda qua Che scendo giù Per trollarmi a me Aspettate Oh Mi sa che è in marcia indietro Qua eh Credo che sia in marcia indietro Però volendo Si può fare anche normale Che ce l'avevo quasi fatta Andiamo giù Rigirati subito No stavo scherzando Perché prendi il turbo Oh Ce l'abbiamo fatta Io mi sbrigo qua Andiamo Freniamo qui Proseguiamo Rifreniamo Dai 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 Veloce veloce Vado di fretta Sono pure il crackson Veloce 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 Andiamo E qui c'è il paracadutino Vediamo un po' Che bello Con lo zainetto dell'Italia Il suino ora è felice Andiamo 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 Belli veloci Che c'è qua? Auto Vediamo un po' cos'è Andiamo Aspettate Questa macchina Se non mi sbaglio Si chiama Asea Allora qua Cosa bisogna fare? Oh Sono partito Un po' storto Forse va fatto Tutto insieme? Non lo so Regà Non ho idea Oh Ce l'ho fatta Andiamo Ce la fa? No Eh tutto insieme Va fatto Oppure Potevo usare La tecnica Dell'R1 Andiamo Ok Perfetto Oh Ok Andiamo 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 E qui? Così Accelera Perfetto Regà Andiamo Qui c'è una motocicletta Oh mio dio Stavo quasi a casca Prendi la moto Siamo vivi? Si? Ah E qui c'è l'equilibrio Andiamo Andiamo A tutta velocità Su questo equilibrio Impegniamo pure Ok E qua Elicotterino Dove bisogna andare? Intanto bisogna andare qua Che c'è il check Proseguiamo Con questo Maverick Si dovrebbe chiamare così Aspettate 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 Non me ne frega niente Proseguire Asui Occhio Occhio Con questo camioncino È pericoloso Asui Asui Io te l'ho detto È pericoloso Andare in giro Con questo camioncino Ok Andiamo C'è qualche altro suino Da trollare Aspettate Intanto sono bello primo Occhio Regà È pericoloso Ve l'ho detto Andate tutti giù Tutti giù Giù sui No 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 Sui Io non me levo da qua Peccato che non è come GTA 4 Che ora che mi ricordo No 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 È come GTA 4 Con l'elica volano via le macchine Aspettate Vedete qua No regà Troppo divertente Aspettate solo un secondo Speriamo che non si vendicheranno un giorno Allora Aspettate Asui Occhio Occhio sui No l'elica Ok Sono rimasto trollato È sceso pure il suino Sono veramente un suino Trollone Mamma mia Occhio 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 Andiamo regà Basta Che se no rimango tutto il tempo qua Fa casino Dove bisogna andare Su Andiamo su Meno male che ho imparato a vedere Della minimappa Se un check è alto O basso Però Adesso mi sono perso il check L'avevo visto prima Ancora più su Andiamo Sali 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 Ok Proseguiamo regà Anche se vorrei trollare Basta Però Dobbiamo andare avanti Se no questa carerità Non finirà mai più Qua c'è un altro check point Ok Ma quanto manca a fine gara? Ah è l'ultimo check addirittura? E poi c'è il traguardo Eh sì C'è anche un altro elicottero Pasqui Quindi io chi stavo trollando? O era Giovi O era Checco O era qualcun altro Concludiamo con un bel 360 Ok Se vi è piaciuta questa carerità Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale Su Instagram Saluti Vessù Bella Grazie a tutti Grazie a tutti